Näin! Näin! Mä spottasin täällä. Okei, okay, näin. Näin. Niin, näemme täällä. Näemme kaikki. Oot pökänä. Juokse, Bryce. Vente, pökänä, pintalla on reilu käes. Maas. Ensimmäinen grille. Sisäliköt pois. Missä teet? Missä maas on? Missä on? Vaatko sitä meistä? Toi kaunilla. Mitä sä sitä teet? Setti ja knaitti korona. Mä jät. Se on jotenkin pitää jopiin. Joo, mä näen mitään. Mä näen. Potet. Sano mä oon spawn. Pökenä, mä oon boksikoon vähän. Mitsikki, sä olis kelaakin maha. Paas. Kai losee reluaaga. Arvo kaa. Luuskoi, miks sä olet seal, sellest? Oh, mink pitää liikkiä. Jaa. Mä mainin itse rohkeen. Mikä laseb kuskil? Thank you very much. Tän! Mis pakala kit mul on? Tää lämmö okei. Käs. Ova jah. Oi. Men pää koppi ahtaa. Ben, mä sain surmaa. Minkä kiltiin kanssa ne rogi vasta? Paras. Tää on meidän spawn pointi puolella. Paras. Tän. Sieltä kun se romp tuleb. Tän. Tää on pohjas. Vähän on siellä pool. Tän. Tän sinne, kun strong läheb. Okei. Lovis. Kai see peksa. Nupsik, mis mooli sa kellegi maha ei saa, ma ei saa. Minu saaks kõik maha. Ta tuleb jälle, ma arvan, kui... Las mina proovin. Ma tahan ka proovida. Ma tahaks ka pärast proovida. Ei, täna vist ei saa, aga järgmine edas siis on... Minu edas. No mõtleme, sellega. Disaster on... Disaster on kaua aega. Ma proovin snaipriga, Oh, ei, snaipriga ei saa proovida, siis nüüd sa lähed kuskile mäe otsas, keegi ei jõuagi sinu nii noaga. Las mina proovin siis ka. Kõik on tahtmane. Disaster tuli Sa tahtsid esimest juba mitmed nädalas. No jah, nii tahavad saada. See on nagu see laul. Kas mina proovin siis ka, jah? Jah. Aja, näis, viinaga. On seal! Ta on lõunas just sellest väiksest tunnelist, et see läbi. Ma näen. Vasakule. Pussid ei ole seal.
Ja ma ei sõtnud üks sportidest, ta jooksid nii kõik võrra, ma nägin seda. Rauno! Tend lage! Oh shit! Tule korra, minu juurde ma näitsin nalja. Ma võin disasteri kiivrile. Ma võin disasteri kiivrile. Ma loodan, et rahva tuli taas. Ma sädem ei tuu. Ma vaatasin jälle jalgu. No nii, spotige. Nii. Enne on see paar auto. Spotita. Sorry. Kumpsid pole nüüd kordagi maa saanud. Ta tuleb põhjast või lõunast jälle. Seal kuhu rong läheb. Vist. Kus rong, kus ma olla ainult olen? Peki rongi jälle! Kes see? Kus ta on? Kus ta on? Tän. Ta on seal lõuna pool bussite juures. Ja bussid? Kottisin ära. Medkiti juures. Med päkid jäänud. Liigub tunnelist läbi. Läbi tunnele. Ma olen tal sabas. Ma ei jõua tal järgi. Teise med päki juures. Käes. Nuhtusaurus üldse ei lase relva. Ta lihtsalt jookseb eest ära ja ootab juba saas. Igab. Ma käin vahepeal ruumis. Näen. Jälitan teda. Ei. Ei. Counteris. Mul on inusam nuga. Aa, sul on siil. Mul on ka siil. Näita sa siili. Mul on suur tundud. Mul ei ole siili. Mul on siil. Mul ei ole praegu siili, sul on see nekk käes. Ja mul on siil, see on siil. Aa, see ei ole. Ja kure, mul on riikonil on siil. Ma arvan, et ma olen mängi riikoni. Kuret siin ei ole support. Näitsi nuga. Ma see on nekki. Nekki. Ma see on nekki. Ma arvan, et ma olen mängi riikoni. No ta liigutas see nekki võitse. Kuule tunnelist tuleb. Nekk näeb välja nagu niisugused need. Mis sa, miks sa lastud nupsid? Päris tegu. Päris hea. Aga kõik see revaili. Ma ei tea. Seal, seal. Ma ei saa. Viis korda. Oh, kuulge, mul on igav lihtsalt ringi, ma võtan selle mavi. Kas maviga võib, mavi võib kasutada või? Ei. Mis see on lihtsalt sportimiseks see? Kilpi võib kasutada. Kui see nuga, ma tean, asja on selles nuas, ma arvan, see nuga ei ole üks ilus. Näib sellist taas. Siil ei ole ilus või? Ta on kuidagi liiga hain. Näen. Ta on lõunas täitsa, siin all. Ma ei ära. No näitun sulle nüüd ilus nuga. Machete va. Mach. Muxix, no, no, no. Ma tõn nüüd nuga käes, see on väga tema. Kus sa oled? Kus sa oled? Ah, ma tulen. No! Ma olen tagasi. Jaa, oota.
No ei, see on nagu ma ei tea mis asi. On nii käes, noh. See asi nagu rui või? Jah. Tuur või? Jaha. Suurem kui siiv. Kas siin nuksasaurus asjas see repeer tuli või kasutada? Nii. Muga. See on suur. Kas see on nii, noh? Nuts on nii raske. Siis see on kole, siis ma seda ei taha, kui see on suur. Repeer tuliga pole nagu, siis see on palju raskem. Helle põgene, ma aru ei saanud. Lasse! Iska granaad, võtta... Ma ei tea... Kahur kätte ära kasuta, is 20-20 tiste. Võtta MG4, panna suppressi peale. Jah. MG4-aga saab suppressi peale. Aga see taktika, kus taktika nuga on. Taktika on aja. Ja mul meeldib taktika. Mulle ka taktika meeldib räägida. Lupsike, võtta endale mingi... Näe siis aastal ma olen siin peale vaata taktika ja muga on ilusel. Jah, ilus suht. Läike. Siin. Jah, siin. Aga siis ma hakkan seda taktikale kasutama nii kaua kui... Iga luna, kas selle erine animatsioon, et see oli vägev. Jaa. Jaa, maas. Ma olen 6 korda nuksik maad on sul. Palju veel on 10 minuut, ei. Palju veel aega on, 10 minuutit. Näete see aastas, nii 6 korda maad, mis on muu. Ma arvan, et ta on kogu selle pärast. Lauks ta on nüüd. Jaal. Ei tea. Jaal jookseb. Lõunas. Lõunas. Okei. Pole mõtet olnud. Saadi maha. Mis mõt? Kaiks nägid seda. Mida? Vaat seda. Noh. Desertiiliga. Jaa. No see on sama nagu see, mis on aeg. Jaa, aga ma lasen ühte seina, siis läheb mingi 3 seina. Jaa, nii ma tuli. Suht oli. Oi! Nüüd sillime ju. Mis mõttes? See oli praegu päris jah. Mul jooksu animatsiooni tööta. Mul on nagu see käsi ees ainult. Rooma siis. Jah, mul on ka see käsi oli vahepeal ees. Ja mul roomates on ka ees. Ta lõunas pusside juures. Kusik, mida ma teen on mul see ees. Pussid. Teeme enam jääda. Vaes, laseb küll teeme ka nii hea kõrindu. Kaks muu vaamus. Maas. Väga hea. Kõik siin suabid on nüüd mingi. Survivor on ka väga. ACP90 on mu lemmikust. Mis on teed polnud? No mulle meeldib siit. Jah. Ma ei tea, mul see skope ees. Kaiks proovi seda survivalit. Survivalit või? Jah. Vahe ma vaatan. Neid on juba. See ei saa tore. Oota, ma vaatan kohe, kus on. Tanel. Ah, sorry. Survival on hea nuga, aga mul ei ole seda. Tactical. Survival on hea nuga. Mul kõik noad olemas. Mul kõik ei ole. Mul ei ole kõik. Mul on survival puudu, improvised on puudu ja boot on puudu. Praegu ma arvan, mul on see tactical kõige normaalselt vali. Kui põui on, nüüd on liiga suur vist. Pronk on siin on... Põhjas. Põhjas, ta on põhjas. Ja mille siin? Saal. Loodan, et
Ise pean nii halvasti mõtlema. Kus ta on? Ta päis vihtinil, ta päis. Kõrm ei ole nüüd revaivida siis. Oh, nuksik on seal lõunas. 6 minutit veel. Lõunas seal all. Teeme 45 nii või. Pendi lase. Ah, mas. Mas. Tõrst kiri mul. Vau. Nuksik sai ainult 2 venda maa. Kogu aeg ära kind. Ma ei tea, mingi palju see. Nupsul on 37, 23. Oleks mul tavamängus ka selline. Oi, ma tahaks lasta, kui mingi terve karmi jookseb mul noaga peale. Mul on täpselt sama tunne, toreda. Mis tunne? Ei, kord. Ma võtta siis, kui ma oleks püksin 10 venna aastal. Jube lahe lihtsalt, noh. Tulistada lihtsalt. Päädes veel, noh. Lihtsalt ainult tulistaks veel, noh. Jaa. Claymore'id kuskil maija. P4-ga. Claymore sai kõik. Teeme iga nädal erineva nagu Sauruse. Võib teha kõik. Hallekud on tagal. See üks mõtekas küll, sest muidu on igav, kui ainult iga nädal on nupsi peha. Võib mõelda, jah? Tõesti, ma nii väga tahan praegu joosta stringi relvaga. Ma ka. Seal on. Seal. Tad. Oi, sorry. Tad no. Isks Claymore nii siit. Kõik vajutad F-ile. Jälle mul näitab nagu mingi käsi niimoodi ja näitab ees nagu ära tulena. Jah, mul oli ka see. Väga imelik naljakas ka. Nagu jooksid siin niimoodi ringi, ka veel teisele näitab. Lehvitad niimoodi. Näen. Lõunas täitsa. Tulud kaugel, kaugel. Näen seda kaurus. Jooksis maija. Ta hakkab üleva kõstma. Üleva korus. Ta laseb seda. Ta hakkab kämpama, tohe ta kämpama. Kämpama, kämpama hakkab. Play, ma olen saanud. Oot, ärge minge siin play maal. Ma lähen võtan eest ära, Claymore. Kaugel ei saa. Mis mõttes, no? Võt, minge. Saaks saanud kämbata see, kõik maha alaste. Ainuke tee. Trepist üles oks maha. Upsik, ma ei saa. Teeme teise raundi ka. Ei, me lähme mängima, tava mängu hakkab mängima. Jah. Mis map võiks tulla? Kah, jah. Savood. Savood on hea map. Savood on hea map. Come on, meil on võimalus võita. Ma unni võidame teie. Jaa. Jaa, ma ei korrat. Ma on siit siis. Loodame. Me saame kotti ees. Hakkas tõlistama. Nupsik nüüd saab surma, siis lähme spooni. Siis ta ongi võitnud. Ei, jah. Meil on rohkem meedikuid vaja. Meid kitsiga siin ringi jääb. Üks on. Maas. Maas. Suustab minu kilpama. Vabandust. Ta tuleb põhjast, kui nii jälle. Ta tuleb põhjast, sest me oleme lõunas. You don't say. Kas ma nägin teda? Näed. Ah!
uudises. Ei ole jäljest. Spämmib sinna. Nagu nii. Ma mõtlesin, et rongi peale saab. Tahtsin rongi peale hüpata, aga ei saa. Ei saa kaks. Ai joh, ei viskasin. Kes see relja kasvab? Viskasin. Kes see relja kasvab? Leidsin. Loll. Tahtsid ära nüüd praegu. No ma jooksin seal. Kelle? Seda taha jooksin. Näen. Kes jooksis? Kes jooksis? Mina jooksid. Ei, sorry. Saa uudas on maas. Näin veel seda! Mida? Seda! Mängi veel seda kaiga! Mida? Mängi selle! Miks? Mängi, ei ole mängi nii palju! Paldi paika! Mängi nii palju! Ei mängi nii palju, jah! Sina meil magamus on magamus aeg. Sina meil. Ei lähe sinna arvutusse, mina ei lähe. Kangi kalne laps. Mine mõnista, vai ja tööd. Okei, aitab kõl kell 45. On jah. Ma pane kinni. Okei, siis paneme... Pane kinni. Vaata kinni, pane midagi.